Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Premier conseil des ministres ce matin pour le nouveau gouvernement de Lassina Zerbo. La nouvelle équipe prend contact ce matin avec le président du Faso, Roch Marc Christian Kaboré. Rappelons que le nouveau gouvernement est composé de 25 ministres, dont deux ministres délégués. Au total, 8 postes ministériels ont été supprimés et 19 ministres ont été remerciés. Notons que ce nouveau gouvernement est dit de combat en vue de venir à bout du terrorisme. Le nouveau Premier ministre Lassina Zerbo a indiqué lors de son installation avoir comme boussole le président du Faso et le peuple burkinabé. Le chef de l'État Roch Marc Christian Kaboré a reçu hier 14 décembre la nouvelle version du rapport de l'enquête sur le drame de Inata, survenu un mois auparavant dans la province du Soum, région du Sahel. Ce rapport a été remis par le ministre des Armées et des Anciens Combattants, le général Barthélemy Simporé. Diligentée par le président du Faso, l'enquête sur le drame a été menée par l'inspection générale des armées. On rappelle, le 30 novembre dernier, Barthélemy Simporé avait transmis au chef de l'État le rapport de la même enquête. Cependant, Roch Marc Christian Kaboré l'avait rejeté pour motif qui ne permettait pas de situer de façon claire les responsabilités. Néanmoins, il avait accordé un délai de 10 jours à l'inspection générale des armées pour l'approfondir. Les populations de la province du Loroum lancent un SOS. Cette fois-ci, ce sont les élus locaux de la province qui donnent l'alerte. Dans une déclaration publiée hier, les élus locaux ont peint une situation déplorable à Titao, le chef-lieu, marquée notamment par son encerclement par des hommes armés, coupant ainsi la province de Ouahigouya et des autres localités environnantes. L'arrêt du trafic et du ravitaillement de la ville, conséquence du contrôle de la route nationale 23 par des terroristes. À cela s'ajoute l'insécurité alimentaire qui met à rude épreuve la résilience des populations. C'est pourquoi les élus locaux demandent au gouvernement d'agir urgemment avec des missions de frappe. Ils demandent par ailleurs au gouvernement de renforcer le matériel de combat des volontaires pour la défense de la patrie et des forces de défense et de sécurité. Reprise ce matin de l'audience du procès des leaders de la coalition du 27 novembre. L'audience ouverte mercredi dernier au tribunal de grande instance de Ouagadougou a été renvoyée ce 15 décembre à la demande du procureur du Faso en raison du déferrement de Marcel Tankoano et de Abdul Karim Baganian dit Lota. La demande de liberté provisoire des avocats des accusés a été rejetée. À noter qu'à l'ouverture, trois prévenus s'étaient présentés au juge, à savoir Hervé Ouattara, Mamadou Drabo et Adama Tiendrebeogo dit colonel. Ce matin, Marcel Tankoano et Abdul Karim Baganian comparaissent également. Ils sont tous poursuivis pour trouble à l'ordre public. Le ministre en charge de la Santé a lancé hier officiellement à la place de la nation de Ouagadougou une campagne intense de vaccination contre la maladie à coronavirus. Cette campagne débutée hier 14 décembre va jusqu'au 23 décembre prochain avec pour objectif de toucher 1 700 000 personnes pour atteindre la cible de 10% de couverture vaccinale d'ici le 31 décembre 2021. La campagne concerne les quatre régions les plus touchées par le Covid, à savoir le centre, le centre-ouest, les Hauts-Bassins et le sud-ouest. Elle s'étendra par la suite à l'ensemble des 13 régions selon le ministre Charlemagne Ouédraogo. Notons que quatre vaccins sont disponibles et gratuits tout au long de cette campagne: AstraZeneca, Johnson Johnson, Sinopharm et Pfizer. Ces doses sont aussi accessibles au niveau des sites habituels. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Y barka la ne yibeoogem sãn-biisi wakat leb n paamame tɩ dɩkd kɩba koees ne moore n na n pʋɩ ne yã yaa rẽ tɩ d na n wilg pipi bala tɩ yaa rũndã raara wotone arbã la goos ne paalã b pipi sɛka ne taabã dɩl yaa rũndã la b na n paam tõkre ne président Roch Marc Christian Kabore tɩ tõe n tẽ yã tɩ goos ne paal la pʋga sã n like mikdame tɩ yaa ministre dãmba bãmb 15 n be beene la a yiibã bãmb yaa pɛdseb sẽn boond tɩ ministre délégué rãmbã dɩl yaa goos neere nebã sẽn gũud. tũude tɩ b tʋme t'a taola tʋʋlem pʋgẽ n tõoge n sãam tãnsob wẽnsã pãnga Burkina Faso. Premier ministre Lassina Zerbo sẽn tõe n maan tẽere yaa tɩ b sẽn na n zĩnig bãmb b zaoor wã n kõ b tõoda b sẽn na n zẽk koɛɛga b pẽga sɩd kɩseng ninga président du Faso sẽn maan ne bãmba la b wĩneg bala tɩ bãmb na n tʋma nin-buiidã sẽn data bal nin-buiidã sẽn data yaa président du Faso sẽn data. Yaa ina t'a yella la n na n gom m sãn-biisi tɩ neb ninsba b sẽn kõ sor wotone tɩ b maan vɩɩsgo ina t'a yella zugã b lebg n tɩ kɩsa président du Faso sebr to wa b menga sẽn da kose yɩ zaam n talata. D sã n na n maan tẽere yel-wẽnd ninga sẽn tʋma ina ta tɩ neb wʋsg ra tũud tɩ neb sẽn tab neb 57 maan kaalmã président du Faso b ra kosame tɩ b maan vɩɩsg wotone wã ne vẽenem tɩ b kɩ tɩ ned fãa zĩnda tʋʋm maasme la vɩɩsdbã sẽn deng n wã ne sebr ninga novembre kiuurã sẽn pista sẽn loogã président du Faso sẽn lags n gese mikame tɩ pa tab raabo vẽenem ning sẽn be be wã a pa sek bãmb daaba ye kɩtame tɩ b ra lebg n kõ b rãmba ra sẽn piiga tɩ b tɩ maan vɩɩsgo n wa ne sebra to t'a vẽenemã yɩɩd boto deel yaa seb kãng mosã la b sẽn tall n leb n tɩ kɩsba zaam n talata. Lorum province wã bãng tĩ tɩ nin-buiidã b kota sõngre. Lorum province pãn-dãmba bãmb mengã n zẽ koɛɛgã n kos sõngr woto tɩ zaame. Lorum province député rãmb n tɩ tõk b me dãmb gilli b yiisa koɛɛga koɛɛgã me b teesa la goos ne ra tɩrg bala n kot b tɩ b sõngba ne zab teedo tɩ b kõ tẽngãan bãn dãmba la VDP rãmbã tɩ b zagbe n kogl b soolmã n kõba deel zaam wã wotone wã ne yibeoogã tɩ tɩ tao zũndgame tɩ nebã be pel n yegs pʋgẽ fãa yaa tãnsob wẽnsa tʋʋm wẽna sababu deel sẽn zems wakat saar wotone tɩ tao sooga wotone ad nin-buiidã vɩ naong la nin-bãaneg pʋgẽ b yãbda kom la b yãbd yõ-koglg kaalmã wotone fãa yaa tãnsob wẽnsa tʋʋma b lagm n gɩɩd soaya tɩ rɩɩb meng yɩl n ta beene n tab nugẽ yaa toogo dɩlla b kota sõngre. Yaa rũndã talata wotone me la bʋʋd na n bʋ wotone bʋʋda me yaa sẽn kene novembre kiuurã sẽn 67 yaa kẽnda wotone bɩ bãngẽ tɩ bʋʋda paka arba sẽn loog wotone wã la ra lebg n pagame sẽn tũ ne procureur du Faso kosgo dɩl b sõngdbã ra zoe n kosa baraarã menga neb nins b sẽn talgd b rãmbã sõngdbã b ra kosame tɩ b kelle n bas b tɩ b paam pemsem n gʋʋd bʋʋda raare la pa yãk neng ye dɩ rũnã b na n talla b sẽn ningd b rãmb taalã n wa ne sariwa taoore tɩ b leoke tɩ tõe n sod wa Hervé Ouattara, Mamadou Drabo, Adama Tiendrebe tɩ boond t'a colonel a Marcel Tankoano, Abdul Bagayã tɩ boond t'a lota del taalame b wingame tɩ b maana zũndri tẽngã. Zab ne coronavirus bãng yel masala n na n gom m sãn-biisi bãngẽ tɩ tʋʋmde n paka kʋlmã zaam n daara wotone yaa ministr la ninga sẽn geta laafɩ wa yelle a Charlemagne Ouédraogo bãmba n pak tʋʋm kulmus wotone tʋʋmda kulms me sẽn pak wotone zaamẽ desembrã kiuurã sẽn 14 a na n tall n tɩ tãka desembrã kiuurã sẽn 63 yaa bogbo la b na n bog nin-buiidã wotone fãa na yɩl n koglba tõog n zab ne coronavirus bãag sõmbo dɩl raaba yaa boge neb sõore sẽn tab million a yembre la tus 69 wotone sẽn na n yɩl n bala n kogl b sõmb wotone deel wĩnigame tɩ b sẽn datã yaa tɩ ka la yʋʋmda baasg wotone bɩ mik wotone tɩ neb nins b sẽn tõog n bʋge n koglba tɩ b na n zab ne coronavirus bãagã koabg pʋgẽ taa ne pii wotone yaa région naas me la b sẽn dẽend wotone n na n bʋgã dɩl yaa région ninga bãagã sẽn tar pãngã n tɩ yɩɩda pʋgẽ dɩl yaa région du Centre, région du Centre Ouest, région de Haut Bassin ne Sud Ouest pʋg wotone dɩl b wĩnigame tɩ région taaba me n na n paamame la yaa ka wã sẽn na yaa gĩig wã la b rate n sɩng ne beene dɩl bogd wã me a yaa toor-toore bãmb b naase tɩ ministre la ning sẽn geta laafɩ wa yel bala b wĩnig tɩ ned fãa yãkda sẽn data saba dɩl AstraZeneca bee beene Johnson and Johnson bee be Sinopharm bee beene n leb n paas b sẽn boonda soab tɩ Pfizer woto yaa kɩba sẽn da be d nosi barka wẽnna sõsgd laafɩ la kell n pae Savane Télévision a gesg zugu. Uniquement du cinéma africain? Désormais, c'est possible. Les abonnés Africa Stream peuvent regarder les meilleurs des films africains.